The Cambridge Farm Nadroga rugby team would like to acknowledge the following sponsors. Cambridge Farm. Sigatoka Electric, your best choice in electrical. Gecko Trucking Fiji Limited. Nadro Event Solution. KK's Hardware. Fiji Pine Limited. Tropic Wood Industry Limited. Flame Tree Developments Fiji. BLK. And Fossil Fiji for media coverage. Da sureti keda na sarasara na yakavi vinaka nikua. Tomana na noda vakasoso levu. Ni da vakavinavinakataka, marautaka na cabe mai ni timi ni Ba na ivatavata ni Skipper Cup. Ra mai ceravi tiko kina ena yakavi ni siga vinaka edaidai. Kerea tale, kerea ni dua tale mada na noda vakasausau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kena itovo, na kena ivakarau, sobu kina na veivakalougatataki, vaka kina na kena vakadeitaki tiko na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Mai Cagava kei na Caqe, tiko tiko na kai lima, nodra va, se bera tiko ni vakai na timi ni Ba. Toso cake na tini. Strike na lima, waraki tiko na lima. This program is brought to you in partnership with Cambridge Farm, Sigatoka Electric, your best choice in electrical. Gecko Trucking Fiji Limited, Nadro Event Solution, KK's Hardware, Fiji Pine Limited, Tropic Wood Industry Limited, Flame Tree Developments Fiji, BLK, and Fossil Fiji for media coverage. This program is brought to you in partnership with Cambridge Farm, Sigatoka Electric, your best choice in electrical. Gecko Trucking Fiji Limited, Nadro Event Solution, KK's Hardware, Fiji Pine Limited, Tropic Wood Industry Limited, Flame Tree Developments Fiji, BLK, and Fossil Fiji for media coverage. Mai Tabaka, dua na nona sikoa na timi ni Nadroga. Toso cake na 17. 17, 19 tiko na timi ni Nadroga. 94, Nadroga 19, timi ni Vicoteteo, Ba. Mai veibaba tiko na dikau mai Nadi, na Pasifika. 15 Samoa. 12 na timi ni Viti. This program is brought to you in partnership with Cambridge Farm, Tigatoka Electric, your best choice in electrical. Gecko Trucking Fiji Limited, Nadro Event Solution, KK's Hardware, Fiji Pine Limited, Tropic Wood Industry Limited, Flame Tree Developments Fiji, BLK, and Fossil Fiji for media coverage.